Zzizdiget ulawen-nwen, mačči kan d lǧessat-nwen. Heggit iman-nwen ad tbeddem zdat Sidi Ṛebbi. Ccɣel-iw qrib ad ikfu, a Harun a gma. Sya ɣef sawen Sidi Ṛebbi ur d-ihedder ara seg yimi-w, meɛna ad s-d-ihedder i wegdud qbala. Awah, akken ibɣu yili a Musa, agdud ad yeḥwiǧ kra n imḍebber. Awah a Harun, ur lliɣ ara d imḍebber. Nekk d argaz am wiyaḍ i yextar Sidi Ṛebbi. Tura mi ɣ-d-yessufeɣ si Maṣer s tezmert-is akked lebɣi-s, ifuk ccɣel-iw. Dayen, ifuk ccɣel-iw a gma. Sidi Ṛebbi yejmeɛ-iken-id akken ad teslem i wawal-is, iwakken ad tkecmem di lemɛahda ara yexdem yid-wen ass-agi. S wakka ad tilim d agdud-is, netta ad yili d Illu-nwen. Ihi ma yella tebɛem lewṣayat ara wen-d-yefk ass-agi, atan ad tidirem, ad teftim, Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek di tmurt-nni i yewɛed i lejdud-nneɣ, Ibṛahim d Isḥaq akked Yeɛqub. Ay Illu n Ibṛahim, aql-aɣ dagi zdat-k. Hḍer-d i wegdud-ik. A Musa! Ini-as i Ṛebbi ur d-ihedder ara yid-neɣ! Musa! A Musa! Ini-as i Ṛebbi ur d-ihedder ara yid-neɣ! Ur ttagadeḍ! Ad nugad ad nemmet a Musa, di leɛnaya-k! Ur ttagad! Ur ttagadet ara! D Illu-nwen! Hder-aɣ-d kan keččini a Musa, mel-aneɣ awal-ik! Ala! Ula d nekk d amdan am kečč! Ma yella sliɣ-as nekkini, ula d kunwi tzemrem ad s-teslem! Sel-as! Sel-as i taɣect-is a Sirak! Ala! Sel kan keččini i ṣṣut-is! Di leɛnaya-k, a Musa! Nugad ad nemmet! Ttxil-k a Musa! Ih, ih! Ay At Isṛayil! Slet i taɣect n Ṛebbi! Sidi Ṛebbi yeqqar-awen-d: D nekk i d Illu-nwen i ken-id-yessufɣen si tmurt n Maṣer. Ur tettɛebbidem ara iṛebbiten nniḍen deg umkan-iw. Ur tettaǧǧaḍ ara lmeṣnuɛat ara imetlen. Ur tettɛebbideḍ, ur tettseǧǧideḍ i iṛebbiten nniḍen. Ur ttgalla ara lḥanet s yisem n Sidi Ṛebbi. Ɣur-wat ad tettum ass n westeɛfu, axaṭer d ass iqedsen. Ur tettu ara ass n westeɛfu. Qader baba-k akked yemma-k, iwakken ad iɣzifen wussan-ik di tmurt anda tettɛiciḍ. Tmurt anda tettɛiciḍ. Ur tneqqeḍ ara tamgerḍt! Ur tzennuḍ ara! Ur ilaq ara ad takreḍ! Ur ilaq ara ad tgeḍ ccahada n ẓẓur mgal gma-k, lǧar-ik neɣ lɣir-ik! Ur teṭṭamaɛeḍ ara deg uxxam n lɣir-ik! Ur ttcawiḍ ara tameṭṭut-is akked wayen yesɛa! Illu-nneɣ ihder-d i ugdud-is! Yefka-yaɣ-d ccariɛa-ines! Ccariɛa n lemɛahda! Slam-as ay At Isṛayil! Slam-as ay At Isṛayil! Musa! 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 Awit-d aman, awit-d! Musa! Ilaq-iyi ad aliɣ ɣer udrar. Axaṭer Sidi Ṛebbi yebɣa ad wen-d-yefk tiblaḍin deg ara wen-d-yaru ccariɛa-ines. Ɣur-wat ad tneǧsem, qqimet d izedganen alamma uɣaleɣ-d. Izdiget. Ili-ken twejdem i wakken ad wen-d-yefk Sidi Ṛebbi leqwanen n ccariɛa-ines. Yacuɛa. A Yacuɛa, iyya-d yid-i. Ddu-d yid-i. Ihder-d seg-i Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi yedder, ihder-d seg-i Sidi Ṛebbi yedder. Ssizedget ifassen-nwen. Berka. Rnut ssizedget ulawen-nwen. A Yacuɛa. Tagi d timmuhbelt. Aggur-ayagi ulac lexbar-is. Ay yernu ur yiwi ara akked-s aɛwin. Tanemmirt a Qawra. Ayɣer akka tessusmem? D acu d taluft akka ken-iceɣben? Ur tufiḍ d acu-t, d aqeṣṣer kan ttqeṣṣiren. Aha a Qawraḥ, ini-as-d kan ayen yellan. Ɛni mačči d gma-s n Musa i yella? Nekkini mačči am Musa, nemxallaf. Tzemrem ad d-thedrem ɛinani. Iwweḍ waggur-agi segmi iruḥ Musa. 30 n wussan netta deg udrar n Sinay. Amek yeqqim annect-a mebla aɛwin? D acu tebɣiḍ ad t-xedmeɣ? Ayɣer ur tettaliḍ ara ar ɣur-s? Teẓriḍ ulamek ay aliɣ. Ilaq ad t-nerǧu akka d izedganen. D izedganen? Nessirid tlata tikkal deg wass, wehmeɣ i wacu. Mačči i wacu a Sirak, ini-d i wumi. Ad nexdem akken i d-yenna Musa. Ilaq ad nerǧu. Ameslay yeshel a Harun, ad nexdem ayen s i iweɛren. Lɣaci-nneɣ tqellqen, ttucewwlen. Ilaq ad txedmeḍ kra. A Harun! Ɣiwel! Ur nxeddem ara ayen ur d-yenni ara Musa. Ɛni tettuḍ asmi t-yessakk fell-ak waḍu? Xaṭi, tecfiḍ-as. Ihi, ilaq ad naɣ awal-is, ad nerǧu. Ar melmi? A wen-qqareɣ fehmet ciṭuḥ. D irgazen imeqqranen akk i tellam. Ḥebs tura. Susmet, Musa ad d-yuɣal. Naw, susmet. Ɛeddan 32 n wussan seg wasmi i iruḥ Musa. Ar ass-a ur d-iban ara lexber-is. Ar melmi akka ad t-nettraǧu? Neɣ yessufeɣ-aneɣ-d si Maṣer i wakken ad ɣ-yeǧǧ ad nemmet dagi, ah? Ihi ruḥet ad tuɣalem. Uɣalet. Tessnem kan ad teggalem deg-neɣ. D wagi tura i d rrbeḥ i ɣ-d-tennam ad t-id-naf dagi? Axir azaglu n Ferɛun. Neɣ ad nettaɣ awal am iderɣalen i umɣar-agi yemmuten ahat deg udrar n Sinay. Musa ur yemmut ara! Izmer lḥal. Ɛni tesɛiḍ ṛṛay nniḍen ad tefkeḍ a Sirak? Ih, sɛiɣ. Berkat ur ttkalayet ara ɣef Musa. D tidet! Ur neẓri ara d acu yeḍran yid-s. Ad nqerreb ɣer Ṛebbi akken nebɣa nekni. Ad t-neɛbed akken i ɣ-yehwa. Ad s-d-nexdem yiwen n lmeṣnuɛ s ifassen-nneɣ. Ad yili d aṛebbit ara nettwali, ara nettnal. Teslam s iman-nwen i wayen i d-yenna Ṛebbi. Ur txeddmem ara lmeṣnuɛat ara yemmten. Mačči d lmeṣnuɛ menwala a Harun. Lameɛna ad yili d aɛejmi. Ad t-nexdem s ddheb yeṣfan akked twiztin ɣlayen d wayen akk nesɛa dagi. Ad aɣ-yili di ttbut a Harun. Deg uneẓruf-agi i yexlan. A Harun, ur sen-smeḥsis ara. Ar ass-a d Ṛebbi i ɣ-ittselliken. Yernu mazal ad yili yid-neɣ ma nettkemmil nettḍuɛ awal-is. Ih, d tidet a Meryem. Acḥal i mazal i wakken ad tfehmem belli Musa d ayen yemmut, ur d-yettuɣal ara? Netta ahat atan yerka deg udrar n Sinay. Musa ur yemmut ara. D lmuḥal, d liman-nwen s Ṛebbi i yemmuten. Susem kemmini! Agdud yeḥwaǧ tura ayen ara t-iwellhen ad yettkel fell-as, ad yettmuqul ɣur-s. Ad tidet a Harun. Rǧut tura ad d-yuɣal Musa, imir ad nwali amek ara nexdem. Xaṭi a Harun, neḥwaǧ ayen ara ɣ-iwellhen, ara ɣ-imlen abrid. Acḥal i mazal ad t-nerǧu? 7 wussan. 7 wussan. Ṣebret, di leɛnayt-nwen. Rǧut 7 wussan. Ẓriɣ belli ad d-yuɣal Musa ɣur-neɣ. Umneɣ belli ad d-yuɣal Musa. Harun. A Harun, tcukkeḍ di tuɣalin n Musa? Yeɛni tqesdeḍ ad teǧǧeḍ abrid n Sidi Ṛebbi? Nniɣ-asen ad rǧun 7 wussan. Atan tura kfan 7 wussan-nni. A Harun! Ɛewwlen ad xedmen lebɣi-nsen, yak tessneḍ-ten. Harun, dayen aql-aɣ nemcawar wway gar-aneɣ. 7 n wussan-nni ɛeddan. Tura yewweḍ-d lweqt ad nexdem ṛṛay-nneɣ. Atan ṛṛay ɣur-wen. Harun yeqbel ayen i s-nenna. Jemɛet-d merra ddheb-nwen. Yal yiwen deg-wen ad d-yessufeɣ ayen yesɛa. Heggit-d iman-nwen! Heggit-d iman-nwen ay iḥeddaden! Tettubarek ccbiha n tezmert i ɣ-d-yessufɣen si tmurt n Maṣer. Ad tettwaqeddes ṣṣifa-inek. Nessutur deg-k ad tiliḍ yid-neɣ dayem. D tagi i d ccbiha tajdiṭ n uṛebbit-nwen anezmar. Ferḥet yis! Ferḥet yis imi yella gar-awen ass-a! Ferḥet! Hey! Akka i tettɛebbiḍ Ṛebbi di lɣiyab-iw? Nekkini, nekk ur lliɣ ara am kečč a gma. Nekk teẓriḍ ur sɛiɣ ara tazmert. Ad nɣil temmuteḍ a Musa. Ad tɣileḍ ad k-nerǧu i lebda? Ccariɛa n Ṛebbi! Afus n Ṛebbi! Iwakken ad ken-id-yessufeɣ si taɣert n wulawen-nwen, meɛna tɛuṣam-t! Ala, ala a Musa! Ma yella d tidet wagi d awal n Ṛebbi a Musa, acuɣer yeftusa am ujeqdur? Twalam tura? Musa ur yezmir ara a ɣ-isellek s liḥala-agi. Ad nezwir aɛejmi-agi zdat-neɣ, imiren ad walin akk leɛrac nniḍen liman-nneɣ d tezmert-nneɣ. Txedɛem lemɛahda i yexdem Sidi Ṛebbi yid-wen. Attan tura terreẓ di lqaɛa zdat-wen. Ma llan gar-awen wid i mazal bɣan ad ḍuɛen awal n Ṛebbi, ad d-qerben ɣer dagi, ad d-bedden yid-i i wakken ad ttwaselken. Ay atmaten! Ay adrum n At Lwi! Acḥal ayagi i d-telḥam akked Ṛebbi! Tura ad s-tezzim s weɛrur? Ayaw ar ɣur-neɣ, beddet-d ɣer tama n watmaten-nwen! Ɛni yeffeɣ-iken leɛqel? Tebɣam ad temmtem deg uneẓruf? Ddut-d yid-i. Ad twalim, d nekk ara wen-d-yawin tilelli. Wid ibɣan ad tebɛen abrid n Ṛebbi, ad bedden s idis-iw. Win yebɣan ad isellek iman-is seg uneẓruf-agi, ad yeqqim yid-i. Azekka taṣebḥit ad neṭṭef abrid. D aɛejmi ara ɣ-iseddun. Tedrewceḍ a Musa. Nekk ad tebɛeɣ abrid-iw. Ur tezmireḍ ara ad yi-d-tḥebseḍ. Nɣet irgazen-agi ixeddaɛen! Musa! Atah wayen i d-yenna Ṛebbi: Kra n wemdan ara idenben mgal-iw, ad mḥuɣ isem-is seg udlis-iw. Xedmet ayen i d-yenna Ṛebbi. Zizedget agdud. Xaṭi a Musa. Sleɣet aɛejmi-agi alamma yuɣal d aɣebbar. Smiret-t deg waman i tessem. S wakka ad teswem lecɣal-nwen imcumen, yerna ad tɛerḍem terẓeg-ines. Ɣer wanda ara truḥeḍ? Ad ssutreɣ i Sidi Ṛebbi leɛfu. Ad dɛuɣ ɣur-s aman ad awen-isemmeḥ ddnubat-nwen. A d Musa! A yuɣal-d Musa! A Musa! Wigad-agi d idammen n leɛqed i yexdem Sidi Ṛebbi yid-wen. Walit ccɣel-nwen, ay at Isṛayil. Tebnam lǧameɛ-agi s ifassen-nwen. Da ara tettemlilim akked Sidi Ṛebbi, Illu-nwen. Ad ken-ibarek Sidi Ṛebbi, iḥerz-iken. Ad d-yezzi udem-is ɣur-wen. Ad d-yecceɛceɛ tafat-is fell-awen. Ad ken-id-iɣit s ṛṛeḥma-s. Ad d-yessers fell-awen talwit. Tanemmirt. Ɛeddan 10 wussan segmi d-nruḥ seg udrar n Sinay, yerna mazal iḍul ubrid i ɣ-ittraǧun. Yerna anagar tama-nni i yellan ad tt-nečč. Ih, a Harun. Tecfiḍ ɣef leɛwayed di Maṣer, mi ntett iselman alamma nerwa? S tidet, lqut yella s waṭas. Tella ula d lxeḍra. Meɛna ntett si tsigar n Ferɛun. Lameɛna dinna ur nxuṣṣ ara deg wučči. Akka i tettmenniḍ ad tɛiceḍ a Meryem? Ad teččeḍ neɣ ad tellaẓeḍ s lebɣi n umdan nniḍen? Ih, meɛna aql-i ttmenṭareɣ deg uneẓruf s lebɣi n gma. Tenwiḍ yeffeɣ-iyi leɛqel i wakken ad rɛiɣ weḥd-i ɣef ugdud? Ɛni d nekkini weḥd-i i ken-id-issufɣen si Maṣer? Xaṭi, nettekka irkelli. Tɣileḍ i kečč kan iwumi d-yehder Sidi Ṛebbi? Meryem. Ur k-iceggeɛ ara Ṛebbi s aneẓruf ad temmagreḍ Musa? Mačči d kečč i iheddren s yisem n Ṛebbi zdat n Ferɛun? Ɛni seg imi n Musa kan i ihedder Sidi Ṛebbi? A Meryem, xaṭi. Acuɣer i d-teqqareḍ imeslayen am wigi? Teẓriḍ belli Musa ur yessimɣur ara iman-is. Mačči d ccan i yettnadi. Kečč ur d-ggar ara iman-ik. Meryem. Ayen akka merra i nenneḍ ur yenfiɛ ara. Ahat ala Ṛebbi i yeẓran anwa i d abrid iṣeḥḥan. Iẓra, ih. Asmi ara ɣ-d-iwali newjed, imiren a ɣ-issiweḍ. Ɛni mazal ur newjid ara? Mazal, ih, mazal. Lukan a ɣ-issekcem Sidi Ṛebbi s uzekka ɣer tmurt n Kenɛan, amek ara neddu? Teḥṣiḍ ɛni newjed i wakken ad netbeɛ lewṣayat-is? Ad nizmir ad tent-neḥrez akken ilaq a Meryem? Ṛebbi yebɣa ad nili d agdud iqedsen. Ilaq ad nxemmem i warrac-nneɣ ar zdat. Nebɣa tamurt deg ara nezdeɣ, ad nersu deg-s. Acu tebɣiḍ ad nessirem nniḍen? Ad nessirem tagmat d unadi ɣef lebɣi n Sidi Ṛebbi, mačči ɣef lebɣi n iɛebbaḍ-nneɣ. A Meryem! A Meryem, d acu kem-yuɣen? Ur ttaggad ara! A Meryem! A Meryem! Ur ttaggad! D acu kem-yuɣen? Ur ttaggad a Meryem, aql-i dagi. Di leɛnaya-m, susem! Aql-i ɣur-m, ur ttaggad. D acu kem-yuɣen? Di leɛnaya-m, a Meryem! Serreḥ, serreḥ ad waliɣ. D lberṣ a Musa! D lberṣ! A Sidi Ṛebbi! I leɛnaya-k ur tt-ttɛaqab ara ɣef ddnub i texdem. Ur teẓri ara d acu texdem a Sidi Ṛebbi, sseḥlu-tt. Ur tt-ttaǧǧa ara ad temmet a Baba Ṛebbi ɛzizen, di leɛnaya-k ɛfu-yas. Semmeḥ-as a Baba Ṛebbi ttxil-k. I leɛnaya-k a Sidi Ṛebbi, i leɛnaya-k a Sidi Ṛebbi, ɛfu-yas a Sidi Ṛebbi, i leɛnaya-k a Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k. Yenna-d Ṛebbi ad tettwaɛzel berra n taddart alma ɛeddan sebɛa wussan. Mi fukken sebɛa wussan ad teḥlu. Imiren tezmer ad d-tuɣal ar gar-aneɣ. Awit-tt. Awit-tt. Atan Sidi Ṛebbi iḥunn fell-as. Neǧseɣ. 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 Ruḥ akkin. Neǧseɣ. Nekk d Musa, cwiṭ n lqewt i m-d-wwiɣ. Ur d-ttqerrib ara, Musa. Xaṭi a Meryem, ilaq ad teččeḍ. Ruḥ akkin, di leɛnaya-k, ur d-ttqerrib ara, Musa. Nniɣ-am ala. Acuɣer i d-tusiḍ ɣur-i? Axaṭer d weltma. Semmeḥ-iyi mi tɣileḍ ssemɣareɣ iman-iw. Hedreɣ-ak-d s zzɛaf. Iɛaqeb-iyi Ṛebbi. Ṛebbi ihedder-iyi-d a Meryem, am akka m-n-heddreɣ nekk. Ur uklaleɣ ara ad iliɣ d aqeddac-is. Ayɣer i yextar nekk? Ayɣer? Ur ḥemmeq ara ula d kečč, ulac ad tettuɛaqbeḍ am nekk. Ṛebbi d kečč i yextar. Nekk ɣelṭeɣ. D wagi i d lebɣi-s. Ɣas ferḥ a Musa. Tesɛiḍ lḥeqq. Sebɛa wussan atan qrib ad kfun. Ad neṭṭef abrid ar tmurt n Kenɛan i ɣ-iweɛɛed Sidi Ṛebbi. Ad nruḥ akk akken nella.